Smai Ser, croeso I Grochan Disney. David dwi. A April dwi, dau o ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Dewch I mewn. Helo pawb, a helo David. Helo April. Sut mae popeth yn mynd, David? Mae popeth yn wych. Dwi'n gyffrous I fod yma efo pennod newydd. Iawn. Rwan, David. Yn ein pennod diwetha, roeddwn ni'n siarad am yr atyniad newydd o Tangled yn Tokyo Disney Sea. Oedden. Yn y ffilm Tangled, roedd gan Rapunzel Freuddwyd. Wyt ti'n mynd I ganu? Wel, dim eto. David, sgen ti un rhyw wyliau breuddwydiol? Gwyliau breuddwydiol. Disney, dwi'n siŵr? Wrth gwrs. Wel, mewn byd perffaith, mi faswn ni'n caru ymweld â phob parc Disney. Wrth gwrs. Ond mae gen I freuddwyd I fynd ar Mordaith Disney hefyd. Fi hefyd. Ond dwi isio treulio wythnos yn Orlando, achos dwi'n hoffi'r parciau wrth gwrs, ond hefyd dwi wrth fy modd efo gwestau Disney. Da ni wedi aros yng ngwesti Cheyenne ym Mharis a Dream Circus hefyd. Do. Da ni wedi aros hefyd yng ngwesti All-Star Music yn Orlando. A dwi wedi aros yng ngwesti All-Star Sports Coronado Springs. Heb y raig. Dwi'n gwybod. Beth bynnag, mae gen I freuddwyd I aros mewn gwesti mawr yn Orlando fel gwesti Wilderness Lodge, neu gwesti Animal Kingdom, rhywle fel na. Mi faswn ni'n ymweld â phob parc yn Orlando, treulio un diwrnod yn Disney Springs ac hefyd un neu ddau ddiwrnod hotel hopping. Dwi wedi dysgu mai gwesti sboncio ydy hotel hopping, or literally hotel bouncing yn Gymraeg. Be amdana ti, April? Sgen ti freuddwyd Disney efo dy wyliau? Oes. Dwi wedi deud ar y podlediad o'r blaen. Dwi eisiau gweld Cars Land yn California. Mae Cars Land yn edrych mor arbennig. Tydi. Felly, mae gen I freuddwyd I ymweld â Disneyland a Disneyland California Adventure un diwrnod. Nice iawn. Ac yn Orlando, wyt ti isio aros yng ngwesti Fort Wilderness, toes? Ie, dwi eisiau ymweld â Tri-Circle D Ranch a dwi eisiau mynd i'r sing-along efo Chip a Dale. Dwi dwlu ar Chip a Dale. Mae'n nhw'n drygionus iawn, Chip a Dale. Felly, David, gawn ni ddechrau efo ein segment cyntaf. Nawn ni, April, newyddion ffilmiau. Does na ddim llawer o newyddion ffilmiau ar hyn o bryd. Dach chi'n gallu gweld Inside Out 2 rwan mewn sinemau ym Mhrydain. Da ni ddim wedi gweld y ffilm eto, April a fi. Mi fydden ni'n mynd I weld y ffilm, ond fian, dwi'n siŵr, mi fydden ni'n rhannu ein meddyliau ar ôl I ni weld y ffilm. Byddan. Felly, heddiw, mae gen I gwestiwn I ti, April. Iawn ta. Mae Disney Plus yn daw yn boblogaidd iawn. Be ydy dy hoff ffilmiau sy'n gwreiddiol ar Disney Plus? Cwestiwn da iawn. Mae hynny'n anodd. Wel, dwi eisiau shout-out I ffilmiau fel Flora and Ulysses. Ffilm da iawn. Lady and the Tramp newydd, wrth gwrs. Wrth gwrs. Dwi wedi mwynhau hefyd pethau fel Togo, o ffilm da iawn, Monsters at Work,
ffilmiau Nadolig fel Noel, wrth gwrs. Ond fy hoff gyfres wreiddiol ar Disney Plus ydy Pixar in real life. O, syndod nes April, dwi'n cytuno. Roedd Pixar in real life un o'r pethau cyntaf ar Disney Plus. Fy hoff bennod o Pixar in real life ydy'r cymeriadau o Toy Story pen maen nhw'n trio i groesi'r stryd. Sgen ti hoff ffilm gwreiddiol ar Disney Plus, neu gyfres? Oes, dwi wrth fy modd efo rhaglenni ddogfen. Dogfen ydy document yn Saesneg, felly rhaglen ddogfen ydy a documentary. Dwi'n dwlu ar bethau fel Inside Pixar, Behind the Attractions, One Day at Disney, ac ati. Ond dwi'n meddwl mai fy hoff gyfres ydy The Imagineering Story. Mi nes i wylio hynny efo ti. Mae'n fendigedig, mae'r ffilm yn deud hanes yr Imagineers, y pobl sy'n creu'r parciau Disney. Dwi'n ei chymeradwyo yn bendant. Wel, tra da ni ddim yn siarad am ffilmiau proper, dwi eisiau siarad am gyfres arbennig ar Disney Plus ar hyn o bryd. Da iawn. Dwi wedi edrych ar Iwadju ar Disney Plus. Mae'r stori yn cymryd lle yn Lagos, yn Nigeria, yn y dyfodol. Coming of age story ydy'r stori. Rwan, fel arfer, sgen i ddim diddordeb mewn ffilm neu cyffres efo disgrifiad coming of age, achos dwi'n tybio bod pethau fel hyn ar gyfer pobl ifanc efo problemau neu issues yn eu harddegau. Ond, waw, dwi wedi gwylio hanner y gyfres, dim ond 6 pennod i gyd, ac mae hi'n hardd i edrych arni. Mae'r stori yn intriguing. Dwi wedi edrych ar rhai o behind the scenes fideo hefyd, a nes i ddysgu am y pobl o gefn y cyffres ac am y iaith wedi defnyddio. Mae'r cymeriad yn y stori yn siarad yn Saesneg, yn Yoruba ella. Dywedodd un o'r bobl oedd yn gweithio behind the scenes fod rhai pobl yn Nigeria yn siarad tipyn bach o Yoruba, ond dwi ddim yn siŵr os yr iaith wedi a gaeth ei defnyddio oedd Iwadju. Ac hefyd yn Pidgin English. Roedd o'n esbonio mai Pidgin English ydy'r iaith sy'n uno gorllewin Affrica, ac felly roedd yn bwysig cynnwys hyn yn Iwadju. Beth bynnag, dwi ddim wedi gwylio'r gyfres gyfan eto, ond hyd yn hyn, swn i'n ei cymeradwyo yn fawr. Wel, mae Iwadju yn swnio'n ddiddorol. Diolch, April. Mae'n amser i symud ymlaen at ein segment nesaf, newyddion y parciau. Ar hyn o bryd am parciau Disney, da chi'n gallu cyfarfod dicter o Inside Out 2. Dicter ydy Enger yn Gymraeg. Ac mae o'n edrych mor ddoniol ac yn flin iawn wrth gwrs. April, mae gen ti'r stori fawr am y bennod yma. Oes, mae rhai pobl wedi gallu cael Rhagolwg o Tiana's Bayou Adventure yn Disney World. Rwan, da ni ddim rhoi unrhyw spoilers neu sefydlu unrhyw ddisgwyliadau, expectations, trwy ailadrodd be mae pobl yn ddeud amdani hi. Ydw i'n siŵr basai David isio gael syndod pan bydd o'n ymweld â Disney World y tro nesa os mae hi'n bosib. Ond dwi ddim yn fan mor fawr o'r ffilm a David, felly nes i edrych ar y reid gyfan ar YouTube. Yna i ddim yn dweud beth oeddwn ni'n ei feddwl, ond os gennych chi ddiddordeb, gallwch chi edrych ar y reid ar YouTube.
Diolch, April. Mae gen I ddarn o newyddion o Disneyland Paris. Mae gan Disneyland Paris sioe newydd yn y Studios Park. Y sioe newydd ydy Alice and the Queen of Hearts, Back to Wonderland. Mae'r sioe yn dangos yn y Theatr of the Stars. Mae Lights, Motors, Action wedi cael rwan. Sioe stuntiau ydy Alice and the Queen of Hearts. Mae yna lawer o gerddoriaeth ddiddorol. Mae nhw'n canu yn rock a pop. Mae yna lawer o dawnsio yn y sioe, acrobatiaid. Mae'r sioe yn edrych yn liwgar a thipyn bach yn rhyfedd. Dwi'n hoffi'r sioe achos mae nhw'n defnyddio cerddoriaeth newydd, ond hefyd caneuon o'r ffilm Gwreiddiol hefyd. Diolch, David. Rwan, ein ffaith y mis yma. Rhaid i ni ddeud penblwydd hapus un hoff hwyaden, Mr Donald Fauntleroy Duck. Fauntleroy? Yn union, mae o'n 90 oed eleni. Mi gaeth Donald Duck ei premiere yn y ffilm The Wise Little Hen yn 1934 o'r gyfres Silly Symphonies. Roedd pobl wrth ei bodd efo'r cymeriad newydd. Mi wnaeth Walt Disney benderfynu defnyddio Donald Duck mewn ffilmiau eraill, achos roedd o mor ddoniol pan oedd o'n flin. Dydy o ddim yn proper iawn pan mae Mickey Mouse yn flin. Mae Mickey yn hapus. Mae o'n gyfeillgar. Efo Donald Duck, roedd gan Disney gymeriad oedd yn gallu bod yn flin ac yn Tanbaid. Dyna fo am ein pennod y mis yma. Diolch, April, fel arfer, a diolch i chi ein dysgwyr eraill. Da ni'n gwneud y podlediad yma ar gyfer chi. Os da chi'n hapus efo'r podlediad, rhowch adolygiad i ni. Give us a review ar iTunes neu unrhyw platform podlediad. Unrhyw cwestiynau, meddyliau, dilynwch ni ar Instagram @crochendisney. Da ni wrth ein bodd efo yn clywed o chi. Da chi'n teimlo garedig iawn? Da chi'n gallu rhoi tip i ni ar ko-fi.com. Dyna ko-fi.com/crochendisney. Da chi'n gallu gadael 2 bunt neu 2 bunt, just digon i brynu panad tra da ni'n recordio ein penodau. Diolch fel arfer ser, hwyl fawr! Hwyl! Mae'r benod hon o Crochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2024, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i noddwyr Menteriaeth Conwy a Gwawr Dafydd ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan, bawb. Dwi ddim wedi gwybod. I don't have to say that. I didn't know that. Fauntleroy? That's his middle name, yeah. Fauntleroy? Faith da iawn, David. Dyma Faith. Donald Fauntleroy Duck. Dyna fo. Who knew? How do you say who knew? Who knew? Who knew? Pwy o wyddo? Something like that. Pwy no, that's eggs. Doesn't matter, I can't use any of this. Sorry, I'm sorry. I use too much English. But you could use Fauntleroy. Go on.